Oyimba dzina lake Diamond Tipa amene anachoka mdziko la Malawi kupita ku South Africa kuti akagwire ntchito ngati mmene amapangira a Malawi ambiri, wapanga chiganizo chochoka mdziko la South Africa kupita ku Malawi kuti akapange concentrate pa music. Koma funso ndikumati ichi ndi chiganizo chabwino? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Zaka 5 zapitazo oyimba otchedwa Diamond Tipa amene mzaka zimenezo sankadziwika bwinobwino ngati oyimba anachoka mdziko la Malawi kupita mdziko la South Africa, osati kupita ngati oyimba ayi, koma anapita kukagwira ntchito kumeneko monga momwe anthu onse amapitira mdziko la South Africa. Koma ali mdziko la South Africa Diamond Tipa ankayimbabe akapeza nthawi ndi mpata, ndipo wakhala akutulutsa nyimbo kwa nthawi ndithu, nyimbo zachikondi, nyimbo zolangiza komanso nyimbo za uzimu. Nyimbo izi ndi monga ijamati ndinakuzolowera yomwe inatuluka mchaka cha 2023. Nyimbo inanso ndi yakuti wanga imene yatuluka mwezi wa Julai mchaka cha 2024. Nyimbo zina za iyeyu ndi monga Dalisani. Iyeyu wakhala akuimba nyimbo zingapo ndithu zabwino monga Fire. Koma Diamond Tipa anayaka moto atadziwika kwambiri mchaka cha 2024 miyezi ya February, March komanso April. Mu 2024 pamene anatulutsa nyimbo ya uzimu komanso yopereka chiyembekezo yotchedwa Zikomo. Nyimbo ya Zikomo inayaka moto kwambiri, ndipo nyimbo ya Zikomo inamutchukitsa Diamond Tipa, ndipo pofika mu August 2024 nyimbo iyi yakhala ili ndi ma views oposera 1 million pa YouTube. Koma popeza kuti paja munthu ukatchuka zambirinso zimapezeka nokuti zayamba kusintha. Pressure inayamba kubwera pa nyamata ameneyi Diamond Tipa kuchokera kwa anthu ochuluka kuti iyeyu ndi oyimba waluso wabwino wasogolo oziwa chimene akuchita, koma ndi zovuta kuboleza pa mayimbidwe ngati azikhalabe mdziko la South Africa. Anthutu anayankhula izi potengera kuti zimakhala zovuta kuti oyimba aku Malawi apangidwe recognize ku South Africa pa nyimbo zawo ngati oyimbayo akukhala mdziko la South Africa komanso ngati atatchukira kumeneko pamene anangopita kumeneko kukagwira ntchito osati kupitirako chifukwa cha music. Komanso ma show organizer komanso ma promoters aku Malawi zimavuta kupanga promote komanso kupanga ma booking oyimba achi Malawi amene akukhala mdziko la kunja kwa Malawi. Mwina poona kuti nthawi zambiri zimafuna kuti ma promoter aja adye nayenso munthu uja, koma ngati munthu uja ali mdziko lina zimakhala zovuta kuti adyera pa ango yanji. Ndiyeno pressure itachuluka, nyamata ameneyi Diamond Tipa anaunguza zimenezi, ndipo Diamond Tipa wachoka mdziko la South Africa mu mwezi wa September mchaka cha 2024 kubwerera kumudzi ku Malawi kuti akakhale akupanga za mayimbidwe basi. Koma funso ndikumati kodi Diamond Tipa aboleza pa music mdziko la Malawi makamaka pa ma show booking komanso kusayinidwa ndi ma record label oti zimuthandiza kupanga promote? Diamond Tipa azibukidwa m'mashow ndi mafestival aku Malawi kuti khumbo lake likwaniritsidwe? Number 3, kodi Diamond Tipa anthu pa magrupu amulandira m'makategori amayimbidwe ake omwe alimo? Chifukwa mu kategori imene Diamond Tipa amayimbiramo muli Dremo amene anatengeratu chikoka pamaso pa achinyamata komanso asukana onse, pali KK amene anaboleza pakati pa ma middle ages onse komanso onse amene amazitchula kuti amalida life inde anasukulu komanso anthu onse amene amazitenga kuti ndi ozindikira. Kuli Rashre uyunso naye anaboleza nyimbo za ma kitchen top up muzinkhoswe ndi malo ena osiyanasiyana. Ndiye pali Teddy moti Diamond Tipa apeza mpata moti akhonza kuzipezera malo pakati pa madolo amene anatchuka kale ku Malawi ndi kupanga dzina. Kodi Diamond Tipa sazachita regret kuti anachokeranji mdziko la South Africa kupita ku Malawi? Oyimba amene ndi aku Malawi amene zimawayendera bwino pa music, oyimba ambiri mwa iwo ndalama zawo amazipanga kuzera m'mashow amene amayitanidwa ku South Africa komanso maiko aku Europe
kapena akapitanso ku America. Oyimba ngati Gibo Pearson komanso JJC, Senti, Pixie ngakhale KOK kwambiri amabwera mdziko la South Africa kuzayimba m'mashow amene amabukidwa ndi Amalawi amene amakhala mdziko la South Africa. Dzina langa ndine Sam Mavita. Perekani maganizo anu kuti ndi otani. Mukuganiza ngati Simon Tipa aboledza ku Malawi? Koma mwina funso ndikumati ndi chifukwa chani mpaka na lero ku Malawi tilibe oyimba wa international? Video imene ili pa screen ikutengerani kumeneko kuti tikamve zifukwa zenizeni zimene zimativutira kuboleza pa misika yakunja. Tiyeni tikakumane kumeneko, koma please musaiwale kupanga subscribe.